A day in my life, komo siya nga tambay, ada kay ako, hiwaray-waray, waray-waray upay, waray-waray salang, waray-waray kwarta, waray-waray klaro, waray-waray ngatanan han im iroy. Ada kay yana nga adlaw, mga kasangkayan, katangka ko an akon mga trabahante nga makusog nga na-cash advance, adi hi Michael man. Mike, psst, smile daw anay, an baga naka-cash advance. Sige daw. Ito, totoo. Amo it iyo ayon-ayon, ano, uro alsa it pitsil, uro alsa it galon, uro alsa it baga Red Horse. Puro paalsaha daw hin simento. Paalsaha daw hin hollow blocks, kay mga himarog, mga himatay. Puro kon baga maka-cash advance, diri pagkabuwas, diri manulod, mo linya iroy. Amo iton iyo ayon, adin pa hi Annalyn, mo linya iroy, di smile liwat nga manunulay, totoo. Malipay gud kamo di, adi pa hi Kawaray. Kita di Kawaray, kita ana. Makilaw gud nga mamatay hin baga suso nga hilaw. Totoo, tak mga trabahante. Smile la anay kita yana, pagkabuwas. Mga himarog naman kamo pagtrabaho, katapos ma-cash advance. Adi man hi Michael Mike. Psst, smile daw anay, naka-cash advance ka man. Ito, totoo, na manunulay. Paspasa it baga, hinuwad-huwad hit tuba, ngada it baso. Natapos, papag-alsaha daw hin simento. Hin simento, papagpalaha kay mga himarog. Pagkagab-i, ma-cash advance, pagkabuwas absent, bulinya iroy nga iyo trabaho.